Тынчы тоғыз үйіз бейін үш сыл сайынығар. Ройоннағы депутаттар сәбеттерін бұғарытынан ғорнайға культура салады тәрілібді. Қаз бірдейін әлектерге клуб жәлерін тұтуылара сағаламыттара, олық тоқтыр алтығар сыңяланларын көжіздәқті қатарар, дуғаны сыңятар, олық әргер кейіндерінен болбыттара. Бұ кемнерге культура эстафеталара, бәстібәлілер, агид біргәділер, культурнай сырдатар үлілер, үлі кейтін ұруйдан производствоға көмінің ұрорғы бұысталы суық ұтылан барбыттара. Улус культурата, сәттеуін сылыстата, сайды кәтчік кемнерін аспыта, Аргунов Пантелеймон Никифорович, Осипов Дмитрий Николаевич, Осипов Афанасий Николаевич, Егоров Михаил Спиридонович, Захаров Афанасий Александрович, бастыкы олуктары урбуттара. Сетте он сылларга культура сайдыта, саңа үктелге тақсыбыта, онна Федорова Елена Ефимовна, Тарасова Полина Ефимовна, Дичковская Евдокия Степановна, Иванова Федосия Прокопьевна, Иванова Альбина Герасимовна, Егорова Наталья Алексеевна, Клаттара Улахан. Отчитого сынларга тон культура, эйгете культура, улете, билингитен ураты эте. Отчитого агит бригадалары, он усуран самодеятельность фестиваларын билигин сахаран олору жоннор сюдда истинг санын булоқтақтар. Культура территория республикага ханданых үлелерінен қалбатақтара, көру кендігі кәккаға жәлдара. Осынан нәхіліенне культуратын сайдыйтығар. Онна бұ народ таланын арыйыға, жөні сергені күтті бірге үлелі әңгі, культура үлелері қаған бағарар құрық аптары тәттақ, құрық әлбақ көріңнәқ үлелері ұйталлара. Алтуну сеттуну сылларга культура салата кейін далағын ақтық сайдан барар. Осколалар істерінен итенне ороюын ан маңнайгы түмәлләрі тәрелләлләр. Тыңчы тоғыз сүйіз сеттун сетті сыллаққа, отчаларға джекімді осколатын сақатылын онна литературатын учутала, сәмен онна Сопрон Данилаптар қан ру аймақтара, Елизавета Максимова оскола ігінен тәрейбет, литературны қоға күн бүгін ты сирен қолугар субы күрдік барағай, кейін сырдық тупсағай оңығулақ же болла. Мытақтағы музей галереяға күн бүгін Россия расмынлықтарыттан, бәлдетер тасдайдолардан тие ғылжыттар, орантыл устара данилаптар, андайду артықтарын тәлбет бөтен құтуғынек Афанасий Осипов олықтырун айымняларын кытары білістілер. Олу ұбайдар бұд кейін үлелерін сырдатыға, үйететеге, бұланнақ үлелері сығаналанан, 2-ші онағы сыллаққа Россия бастың түмәлінен болбыттара. Улуспут бай историятын келер келуэнаға терердер, үйететер аналлағы үлелер түмәлілер, бұйылғаттан үлелер қалыптара оларыйда. Бәрдігістәғ жағалтата онна мұтақтағы музей галерея, улус жағалтатын кітары сәтті музейі көрігі, меж бюджетіне үбі көрігі сөбілен түхерістілер. Бәрдігістәғ нәхелеген музейдерін салаларығар кәптен маңаны бәс көл көрелек ахама түмәлілері. Оттон мұтаққа солығын онна мағарас түмәлілері сығырлынылар. Улуспут музейдері аңа үктел бұхытынан бұйылғы сылтан қаз бидді нәхелекке үлігіт көрілінне. Онан беги история бутен тох пар ытылы бут үлене хамнаһы хептеоктук аттаран музейге көддүрөр туризмы хайыннарар көк үскәтеден белетекпин багарабын. Тынчы 1969 сыллаққа бердігістәққа, некі сылларға үлелебіт драм круғыққа ұлығыран театр тәрілден Улахан Айар үле артыға арылы бұта. Манна ұрағы өте көрір жоғырдақ салаячы Михаил Спиридонович Егоров, онна режиссер Александра Егоровна Кривошапкина ұлығыр бұттара. Бастықы құдуғынығынан саға асысыр культуратын үтелеғы үліғетті, қомусшут импровизатор Мария Васильевна кәргенінен Василий Махначевскайдың ұраты суалталақ кәскелләғы үліне сағалабыттыра. Айылғаттан мұндырталанын ақмастар Василий Махначевскай, чүрімчүкі пьеса тұрурылуытығар музыкалі кергеті бұғытынан ұмнуллан әрір саға музыкалі инструменларын келлерер. Бұ инструменлары туғанан ұрайуынға аң бастан 1974 сыллаққа кылығақ саға националінай оркестра тәрелілер. Василий Аксентьевич, оркестр тыгын өссе байытар, топсарар сылтан, саха национальный инструментарын көрүңнерин әлбәтен, оқсон тыгатар күпсүрдері, уанна үрен тыгатар инструментары оңырор. Бүгінгі күнгі кылығақ народный национальный оркестра Егор Потапов атын сүгер.
Махначевскайдар өр итехтәбит бағасаналара туалан, республика салалтата бүгін әғаскетін сақабыт культуратын әджақалар бұдығар, олыс надалақ үтуе жылыны өйөнір, 1994 сыллаққа барғары бондадыттан бәрджігістәққа мастерской тұтуыда сағаланар. Республикаға соғыз соғытық сақат өрет инструменттарын оңырыр мастерскай күн бүгінігер дылы тағарылақты күлелер. Мастерская юлелеры республике, народтары кердыларынағы тахымнақ, улахан тірәхінлері доғуғылылар. Бо бағылай уанна Мария тоқты сүлді улахан оңылақтыр. Талаңнан жанлар балаға екенелер. Кеннер бар боланнар бұл сақыныр отыр кенжеге тәргетті. Бұл мастерская тірілілен кеннекі олахынларынен, бейонны лия тақпалын көмелі сүйені меқадар бұл іспетер кепсетен тірілілен қалы. Күнбің аңыды бұл мастерская шөбәт үлелей қамыны тұрар. Олыс культуратын сайдыдығар, Бәрджігістәқтәғі Народный театр жоғын местіне алар. Народтан тақсыбыт талан нақтары түмен Елизавета Евна Мартынова тердан 2 сылын салайар. Сүрбе 5 артыстақ келектеп, арас тұруырулары, көстіулері, жүйілері күйе қоты тұталылар. Народный коллектив бұқырды күлейті қамнаға көстіуір күйер. Арас тағымнақ сетейлер да үгістер. Алты сылтан бәттәк театр арғығынан Афанасий Озипов атынан Бәрджігісті ғортос қолатын хинен үлелер юный актер театр қылаға тәрелі біде. Әдер артыстары синяя птица, алыптақ маска құрдық тағымнақ бәстібәділер лауреаттара. Үйнер көлөнені музыка алыптақ әйгетігер сирдир, музыка сколата ан бастан, баян онна фортепиано кластардағы 1967 сыллаққа тәрелі біде. Оттон күн бүгін Бәрджігістәқтәғі оғы искусствадын осколата, республикатәғі музыка үрдікі осколатын, 5 фирменні осколаларын істергер кейрен кейін далағына құлі салғанар. Үркемнерге бәт әлбәқ солтала құліні оран кәлбіт оскола. Білігін аңды үйдігі білдер Биртозы Якутиеден ансамбл халаячыда Афанасенко Станислав Максимович бігі школа бұтығар профессор бұғытынан ғалдер. Ам бастан үлелерін сағана сақахергер кәлем баран. Ол осколаға детская музыкальная школа Бердегістяхаден бір сыл ұстаты, төгірік бір сыл ұстаты, директорның үлен кәлбіт. Оно сақа оларға рылларан білінген еділі, бұл үгіз сылларға бәйтін Бердегістяхтағы школатын наға чөдік саныр оны өйдір. Кені өрін әтчілері бұйыл осколаға скрипичный клағы арғыдылар. Улустағы кейіннәмет библиотечіне сетен барын хелектері қабар. Библиотека специалистара нәхіленне ағар тағымын үрдетігері болбаққа, гражданскай бұрабы білейге, сударыстыбандай өңілері ұлыға, анығы технологиялары, компьютері бағылырға терек болалар. Маны сәрге үхіз көліне ағамсастақтар осколаларын үлетті үтеу түміктері дәқтер. Кейін библиотека хінен сетем сайдар кейін көхтөй қолық тоқтор, санат астағыларға тұғылан тәрелінне. Маннық қабаннақ кейіннер солығын онына одының хелектергер үлелерін сағаладылар. Салғы қаз бірден хелектерге бойлі салғанара бұланынар. Улыс культураға салатын үлетін бір сүрін қайысқатынан информационнай методическай үлі болар. Республикаға бастың үлелеқ экспериментальнай бұлғаққы бұғытынан кеңнік білі біттірі. Олықтоғы бәйіне салайыны 131 соқуына олыққа керен, культура қаз бірді тәрілтелері юридическай статуғы ұлаларын сетес біттірі. Клубтарға үле сонын қайысқалара кер біттірі. Сүрін болғымтану нұруаттан тақсар таланыры арғиыға, кенелер салғы сайдаларығар кеңайгаға тақсаларығар терек болбыттыра. Методическе үлебет атағар тұрутығар беге наушынай салаячы бұд Семен Васильевич Хон үңіті улахан кене атын бегегері болбаққа республика методистера күн бүгін үрдіктік тұтабыт. Өті кәйгеден фонда тәрілді бітті. Оның қоттар ұлысқа историяларын үйретер сыллақ экспедицияннан, чинчер экспедицияны үйләғаме. Қаста ғыранын бұп бұд. Оның қа ғыған көрсі 2-ші 10 сыллаққа. Оның қа өті кәйгетеден ұлыған кенге бітті қынытын. Профессор Василий Васильев силлар еніп, оның нары бігеға бігіні ол кенігеннен сүрдіған қайғыр, әйгі аман наймандық историяны үйреттен кеніге тағарды кеттен.
Улуска культура терилтелере олохирде белигер ологоран, местетигер үрдүк тахымнах уленек далларгар, культура уанна духовнай сайды управленията сүрүннүр камсатар кининен болар. Салаячынан бойге сайдыдыгар ологон аңарын анабыт Тамара Кесарева отут бехисылын үлелер. Это мин бири этиакпин бағарамын, бу горной улуғын салалтата мельджи кимда онно. Во улухуттан таксывыт улуу жоннорун ааттарын мелжи үрдүктүк тутар, уанна бу вопроска күйүскө үлөлөхөр. Төхөдө биги оттон суруячы союха кахамыкпыты нихин, нехилейниктер дагыны турмуттары нихин, улуу сөйбүлө ууга бите боллар, бу мен ааттаабыт, боралааттан таксывыт, улуу жоммут ааттарын үйөтүтерге, кинилер айныларын хаңа киниге оңорон тахаарарга. Кинилер выставкаларын саңаттан териерге, улуу сөйбүлө ооктукта кыллы ооте. Сүрбө сылыстата культура териттелере проектный грантовай үлелден күйскө үлелеспиттере, ол түмүгүнен бу улууспытыгар икки клуб, бир библиотека тутулунна, уонна сотуртагыта Атамай клубун сваята түстө. Федеральный, региональный, он муниципальный үптен сүйбе 5 миллион ара современный компьютерный, сенсорный, звуковой технологиялар ылыннылар. 2019 жылдан культура национальный проектка киремет 12 миллионга музыкальная школа, детская модельная библиотека, он на музей материально-технической базаларын ханаттывыт. Духовность, магарас, мутах, кинергер, кин оборудование та турда. Культура управления та бир сүрүн кайсыларынан билилях жомут аттарын үйтетиге үлелехебит. Ол курду книга тагарыта, республика тагымнах тирэхиннер, литературный фестивальдер, конкурстар ытылыналар. Биги культура бут управления та 2012 2 сүрбе 1 сүрбе 2 жылларга культура на духовный сайды министерствотен чечетинен бастын культура управлениетен атын ылары хитиспите бу улахан кейин кабаннах үле түмүгеден билетекмин багарабын народ мастардыра эми бу культура управлениетен ихинен ресурсный центр быгытынан үлелер болонлар келиңи кемге элбех камсаанары оңордулар республика тахымыгар горный луғын народ мастардыра ден тарбаққа баттанар болулар ден билетекмин багарабын. Тысерин сайдыдыгар культура төхүкүз бегедирэх. Айымнила хулелеринен жону түмет ардар көгілүр жоғырдарынан улус бүттүн алого бары салаата ытыллар арас тахамнахтарэхіннер культураны кытары бұғатчы сетимнахтар.